Children Sunday program lo thlirtuhai popo a hmasain ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai kan buk cheu. Le vawisun Children Sunday program hmang theiin ei um a, ei lawm em em a, ei boruok hri inleng kara Pathien ṭhuoina zarin Children Sunday kum 2020 hmang theia mi ṭhuoi tlungtu a hmasan ei Pathien kuoma lawmthu ei hril a nih. Kum danga angin tukum Children Sunday ei hmang dan hi a danglam a. Nisienlakhawm ei chunga thil tlung taphawt ei hriet thiem a, khawvel inher dan ang peiin remchanghai thiem taka hmangin ei Children Sunday program hmang dan hi hieng ang naw hin chu lampui dang a um naw leiin hieng ang hin Children Sunday kum 2020 ei hang hmang thei a nih. Tuhin ei hunhai Pathien kuoma min hlan pektu dingin Reverend Lalnghatlien Songate ei hang ko a nih. Ei hunhai Pathien kuoma inhlan ṭawngṭaina lo nei ei tih. Mi hmangaitu le mi lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien, i mi lunginsietna le i mi hmangaina kan chunga i mi tarlang pek angin Children Sunday tukuma dingin thei ang anga hmang thei dingin Lalpa program i mi hei buotsai pek a, lawmum kan ti a, i mi ṭhuoina leiin lawmthu kan hril che a nih. Hun khir tak, hun thawveng lo tak el chu kara um ni inlang khawm, nangin i kut sinthawna i min langtir pek a, program zalen takin vawisun hin hmang theiin kan hei um hi lawmum kan ti a, i mi ṭhuoina leiin lawmthu kan hril che. Kum dang angin zalen takin program puisui takin hmang thei naw inlang khawm, Lalpa, tukuma program kan thei ang tawka buotsaia hmang dinga kan hei inbuotsai hi tharin i kuta inkawltirin kan inhlan thar che a. Program kan ṭana inthoka tawp chen i kuta kan inhlan che a nih. Naupang inṭhanglien mekhai, i thu le hlaa hung inṭhanglien ding mekhai, nakie i ram ṭhuoitu dinghai dam, nakie i siehlaw ditum tak tak dinghai dam, chuong ang hung ser suok meka umhai hi vawisunin a tharin malsawmna kan inkhum a. Lalpa, nangin i hmangai a nih ti hi a tharin inpuong suok la. Chu khela chun hi program hmang hin Lalpa, i malsawmna tam tak el hmun tin le ram tina naupang lo ngaituhai, lo entuhai, Naupang Sunday School Union sunga umhai, nangin a tharin inthuom thar a, an phak chin ang tawk peia i thlaraua inthuom tharna indawngtir dingin i lunginsietna kan ngen bawk che. Kan thilthaw taphawt el i ropuina an chang theina dingin nang keini lai hung ṭhanga kan ṭhuoitua Lalpa, nang hung ṭhang dingin kan fiel bawk che a nih. Kan program nangin mi hre pek a, i hminga hi lai hmuna program kan hei siem hi i ram ta dinga riminhnika mi pawm pek dingin i lunginsietna, i ṭhangpuina, i mi ṭhuoinahai popo chunga lawmthu hril zing pumin Sandamtu Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Jakob bung 1 chang 27 chun, fahra le hmeithaihai an rimsik laia kan le khawvel inthieng nawna kai loa insiem hi, ti hi, hi Bible chang hi Children Sunday le inzawmna nasa tak a nei a. Ieng leia Children Sunday ei hmang am? Iengtik kuma Children Sunday ei ṭan am tihai in hriet nuom ka ring a. Chuleiin chun tawitein hun hang hmang ka ta. Le ei kohranin naupang fahrahai enkawlna sin, taksa an khawsakna ding ni le fak le dawna khawm ni sienla, inchukna kawng khawm ni sien la, ei ngai poimaw khawp el a. Fara chau khawm ni lo, fara nawhai khawm naupang an ni chun ei kohranin a ngai poimaw khawp el a. Thlaraua an inṭhang lien dan ding, thlaraua bu pek dan ding, nu le pain an enkawl dan ding le kohranin inchuktirna ṭha tak takhai ei pek a. Chu le inzawm chun ngaisak nawk zuola an um theina dingin kum 2013 Executive Committee chun Children Sunday chu September Pathienni hmasa tak hi Children Sunday ni ta raw se tiin thutlukna an lo siem dungzuiin Children Sunday ei lo hmang ṭan a nih ti tawitein ei zuk hril ni sien la. Chun RPC NEI Children Sunday hmangna san le a thil tumhai ei tarlang ka tih. RPC NEI naupanghai hi hlim le lawmna nia hmang ding a nih. Naupanghai inunauna le inhmangaina a ṭhat theina dinga Children Sunday hi hmang ding a nih. Chun Children Sunday hi naupanghai inpawl hlimna nia hmang ding. Naupanghai inchuktirna ṭha pekna le infuina thu hrilna ni ding a nih. RPC NEI naupanghaiin Lalpa Pathien chawimawi le inpakna nia hmang ding a nih. Naupanghai Krista kuoma ṭhuoi lut, ṭhuoi tlung ding ti hi Children Sunday ei hmangna san tak pakhat khawm a nih. Naupanghai hi Pathien thupek, thuruothai le danhai inchuktirna pek ding a nih. Hi ngai khawm hi RPC Children Sunday ei hmangna san le a thil tum poimaw tak laia pakhat a nih. Naupanghai ni inser huna hin sawmdawlna thawlawm dawlin naupang ṭhangpui ṭulhai le sawmdawl ṭulhai ṭhangpuina dinga pek ni sien. Kohran nu le pahaiin naupang rethei le farahai kuoma thil thlawn pek, pekna nei ni sien. RPC NEI naupanghaiin nun dan mawi, nungchang ṭha le tlawmngaina an hung hriet theina dinga inchuktir ding. Naupanghai hi taksa, lungril le thlaraua inṭhang lien ding an nih ti hi ei hmangna san laia pakhat a nih. Chun naupanghai lu chunga kut innghata malsawm inkhum nia hmang ding a nih. A san tam tak, ṭha tak takhai a um a. Amiruokchu ei hriet angin tukum chu kum danga angin ei thaw thei naw a. Amiruokchu ei thaw dan dan hi ei hriet thiem a poimaw hle a ni a nih. Chu chu eini RPC NEI Phairam Presbytery a bikin Children Sunday ei hang hmang a, lawmum ei ti khawp el a ni a nih. Ei hmang danhai a lo indanglam ta a, kum danga haiin chun inhawi takin insukhlim ni damin, games dam, indoor games, Bible quiz dam, insukhlimna chi tam takin ei lo hmang hlak a, amiruokchu tukum chu ei thei ang angin ei hung hmang a nih ti chu hun tawitein hun ka zuk hmang a nih. Naupang Sunday School Union Phairam Presbytery chun hun iemani chena inthokin naupanghai thiemna, talent, gift chuonghai chu zawng suok pekin, explore pekin, platform hai a lo siem pek hlak a. Children Star ti hai dam, Little Star ti hai dam a lo thaw hlak a. Chuleiin chun hla sak thiem tam tak hai khawm hmu suokin an um a. Chuonghai khu chun nakie dawm met le Pathien inpakna hla hai khawm an la hung sak ding a nih a. Nunghak Joyce Lalthakimin inpakna hla a hung sak ding a na, lo inring sien la. Chu hma chun vawisuna hun ei hmang dan ding lei puong sa met ka tih. Joyce Lalthakimin Pathien inpakna hla a sak zo pha pha le hi Naupang Sunday School Phairam Presbytery chun Children Catechism, Pathien thu indonna le donna lekhabua siem ngei tumin hun iemani chen hai hma a lo lak ta a. Hma ṭanga inleta lo um tahai chu lekhabuin siemin a lo la um naw a. Amiruokchu chuonghai chu hotuhai zarin hma ei hang lak a. Chu chu lekhabu ngeia hung, lekhabu te ngeia siem theiin a hung um ta a. Chu chu ei hotu Reverend Saithanglur Zote, Evangelism Secretary RPCNEI-in hawngna le Pathien kuoma inhlanna a nei ding a nih. Chun amain naupanghai infuina thucha ṭha tak ama inthawkin ei ngaithlak bawk ding a nih. Le tuhin Joyce Lalṭhakim Saikot Pathien inpakna hla sak dingin ei hang ko a nih. Le nakie ta ei lo hril ta ang khan, Children Catechism, Pathien thu indonna le donna lekhabu mi release pektu dingin Reverend Saithanglur Zote, Evangelism Secretary RPCNEI, a hun hlu tak la dingin ei hang ko a nih. Hi naupanghai Pathien thua indonna le donna, Children Catechism, buotsaia lo um ta, hun sawt taka lo um ta kha, tuhin a bu ngei hmu theiin ei um hi, naupanghai ta dinga Pathien thua inṭhanglienna, Pathien thu mandetna, Pathien thu tam tak an inchuk a, hringna tak tak, hringna bul det an hung nei pha theina ding le, hi a tiem taphawt hai ta dinga thlarau malsawmna hung ni theina dingin hi lekhabu Children Catechism hi Pathien hmingin mi popo tiem thei dingin ka tlangzar ni raw se. Pathien kuoma inhlanna nei nghal ei tih aw. Lalpa kan Pathien, RPC kan inṭan hlim em an chana inthok ta lo fein, kum 1993 a inthok khan naupang thu indontu Children Catechism kan lo thaw hlak a, amiruokchu Lalpan a bun kan sut thei naw a. Hi naupang hotu hun thlak peiin, Child Coordinator dam hung neiin, mi thiem le mi var lem Bible thiem dam hung nei peiin, Lalpa, hi a bua inlet suok le thaw suoka sut thei le, vawisun hun hin i hminga nangma kuoma hlan thei kan um hi zanin kan hriet a. Lawm kan ti a, Lalpa, thar lawmthu le ropuina kan inhlan che a nih. Hi lekhabu hi Lalpa, naupanghai ta ding khawmin, puitlinghai ta ding khawmin, a tiem taphawt ta dinga nangma thu hriet rawnna le nangma thua kalchawi tharna le nangma thua inṭhanglienna an hmu theina dinga mi lo hrietpui ding le, hi lekhabu hi Lalpa, lekhabu naran a ni ti hre a, mihaiin an hmang a, kal an pen a, sin an thaw a, inchuktirna indik tak mihaiin an hmu suok theina dinga mi lo hrietpui dingin i kuta inhlanin kan kawltir che a nih. Lalpa, hmangtuhai popo ta dingin malsawmna inchang sien la, ṭhuoituhai ta dingin malsawmna inchang raw se. I ropuina ding chang chunga mi sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Vawisun Children Sunday hmang thei dinga mi siemtu Pathien kuoma ei lawmthu tharin um sien la. Naupanghai, in hmel a ṭha a, in nunghak te hi tirawl in ni ta, lawm in um khawp el. Na Children Sunday School Union sunga in la inṭhang thei dam hi lawm um bek bek a. Nangni zarin naupang hi a mawi an ti in hriet ka nuom a. Tuta hlasak nu Joyce Saikota mi khawm kha hlasak a thiem a. In reng hlasak thiem vawng in nih. In hlasakhai kha ka lo en vawng ta hlak a. In thiem thei ka ti khawp el a. In hung puitling kar nghak la um zing laiin naupanghai in la um zing khawm hi ei nuomin, ei lang thlak hla bek bek cheu a nih. Chuleiin chun insuk nunghak inhmat hi ching ding a ni nawh. A hmasa taka ding chun maw, lungril puitling takin naupang lungril ni siin in um ding a nih ti chu ka hang fui nuom cheu a nih. Kan fui nuom cheu chu Pathien thu tho a ni ding a nih. Efesi bung 6 chang 1 a inthoka chang 3 chen, naupanghai, Lalpa chun nu le pa thu zawm ro. Chu chu thil indik a ni si a, chuongchun i ta dingin ṭhang a ta, hnuoi dam sawt bawk i tih. Naupanghai, Lalpa nu le pahai thu zawm ding, chu chu thil indik a na. Ei ta ding khawmin ṭhang a ta, dam sawtna khawm a nih ti hriet ka nuom a nih. Naupanghai, ei thaw ding poimaw tak chu ieng dang khawm a um nawh. Zu ngaituo veng veng ro. Thu zawmna a nih. Thu thum, nu le pahai thu, hotuhai thu, hotuhai le nu le pahai Pathien ruot a nih ti in hriet ka nuom a nih. In hotuhai thu in zawm chun Pathien thu zawm in ni ding a nih. In hotuhaiin ruk va ro ti naw ni hai. In hotuhaiin ngaizawng nei ta ro ti ngai naw ni hai. In hotuhai chun Pathien ṭina le Pathien dit dan ang um ro an ti hlak ding a nih. Chu thu in zawm chun mi dit um tak hung ning in ta, nuhmei ropui tak, nunghak ṭha tak, nupui ṭha tak in la hung ni ding a nih. Chu in thaw dinga thil ṭul poimaw tak hmasa taka ei dit chu a nih. Chuong chau chu ni naw a, in ta ding khawmin dam sawtna a nih. Chu Pathienin thupek a lo tiem sa a nih. Chu thupek chu nangni khawmin in hmang ṭhat a, in thaw ṭhat dingin Pathien Pathien hmingin ei ngen, ei infiel thar bawk a. Chun a pahnina dinga chun taimakna, lekha inchuk seng am men ro le. Chu chu ni, taimakna ka hril hma la chu hril ka tih. Mobile ei nei seng a, mobile chu mi thuhril laiin ei bi ding a ni naw nih. A umna hmun ei sie ding, a hun taka thlalak nawna lak ding, en huna en ding, mobile hmang dan khawm inchuk thiem a ṭul a nih ti kha ka zuk hril sa nuom nghal a nih. Ka hril tum thawna chu ka zuk hmu leiin ka zuk hril sa nghal a nih. In hriet thiem ka nuom. Chu ni chun mobile khawm indik tak chun puon hnuoia maw, nu le pa hriet loa en lo ding. Chun games ei ti dam hi, lekha inchuk lai le naupang ti lai huna chun hmang chi ni nawh. Games inhnik reng reng, nu rawn kai, pa rawn kai an vang khawp el. Chu chun ngun takin ngaituo ro. Nei chi nei ding, a ni nang taka mi na hmang pha chun ṭangkai taka hmang thei ti hriet ka zuk nuom bawk a nih. Taimakna lut ei tih. Taimakna hi a poimaw em em a nih. Taima lo chun iengkhawm ei nei thei naw nih. Nangni ang ruol in ni hai khawm chun mani hmang ding thaw dawk thei tawk in hung ding a nih. In hriet tlat ka nuom a nih. In school fee ding dam, matric ka pass khan kum 17 ka na. Chu hnung tieng chu ka nu le pahaiin paisa an mi thawn ngai nawh. Kei le kei kan to dela, Pathien zarin ka lo inchuk ṭawk ṭawk thei a nih. Chu ni nangni khawm vawisun nia ei zuk hril nuom chu, taima takin lekha inchuk le inchuk in ta. Thabohai chu malsawmna an dong ngai naw nih. Thinrimna thaw dawktu chu ral awm tak a hung tling hlak a nih ti vawisunin in hriet thar ka zuk nuom bawk a nih. Chu ni chun, nangni naupanghai, nunghaktehai, hla sak thiem tak tak le hmel ṭha tak takhai hin ei thaw ding poimaw tak el chu, lekha inchuk khawmin taima taka lekha tiem ding. Lekha tiem rawnhai chun hlawtlingna nasa tak an chang hlak a nih ti hriet ka zuk nuom bawk a nih. Chau chun naw, biekin inkhawm khawm taima ding, Bible tiem khawm taima ding, hla sak khawm taima ding, thil pakhat chau kha inhnik ding tina ni nawh. Ei inhniknahai hi fak hmuna khawpa inhnik ding a nih. Chun Pathien ṭi zing pum chun mi a thabo ngai naw nih. Ringtu indik tak chu thabo an um ngai naw nih. Ringtu ram indik tak chu an ram a ṭawl ngai naw nih. An ram a pasi ngai naw nih. Pathien thu naw an um pha pha Israel-a Pathienin an ram a ṭam a tir el a nih. Eini khawm hri dam hung tir a. Tuhin COVID-19 mi po po an ṭi sim chu nih. Ei ṭi a, ei ṭi naw a, ei chunga hung tlung. A mi chen chil zing chu ni ta. Amiruokchu iem a na chu ei thaw ding ei ti chun, taima taka inveng fimkhur. Sawrkarin thaw dinga tihai, nu le pain thaw dinga tihai, ei thaw ding. Kut sawp ding, hmai tuom ding tihai kha maw, ei hriet zing ding. Mi thabohai chu Lalpain mal a sawm ngai naw nih. Vaihai iengtin an hausa ei ti am a na ei ti chun, an taima a nih. Zingkar ni susukin, en inla, kuva zawrhai, fak thei nepnawi hung zawrhai po po an tlan kuol lai hi. Kum 4 kum 5 lo thaw tai kha, an ram tieng an kir a. Mi hausa tak takin pakhat building an bawl tawl a nih. Eini chu ei pei lem. Sin inhnuoi, sin insang te ei nei bawk. Sin inhnuoi ta lo um naw, insang ta lo um chuong nawh. An ang vawng a nih, mani thaw thei tawka. Lekha thiem lo chun lekha thiem hai sin thaw thei naw nih. Ei thaw thei tawk maw, taima taka thaw ding a nih. Ei thaw thei tawka khan ringum takin ei um ding a nih ti kha ei zuk hril nuom sa a nih. Chun ringumna, ei ta dinga ṭha, ringumna khel ei hril ngai naw ding a nih. Paisa sum ei hlep ru ngai naw ding a nih. Thil reng reng ei inru ngai naw ding a nih. Mihaiin, ei nu le pahaiin an um naw kar khawma in nghak dingin an mi ring tawk am? Ama in a um chun ka thla muong, ngai a muong, an ti hlak am? Eini hin ringumna um raw se. Chu chu Pathien a inthoka mi ding a nih. Mi ring a um naw chun, khawvel thil le thil dang dang hai man ring a um naw chun, Pathien thu iengtin am ringum thei ta? Pathien thu tak iengtin am kawl thei ta? A kawl thei naw ding a nih ti hriet ka zuk nuom bawk a nih. Chuleiin chun nangni nunghaktehai, naupanga la umhai, hmel ṭha tak tak le hla sak thiem tak takhaiin in rawl mawi nei sun kha ringum taka Pathien ta dinga insuo dingin kan fielin kan ngen thar cheu a nih. Thu inawi em em, hotuhaiin hung ding an ti pha le in hung a, fe ding an ti pha le in fe a, hotuhai ti ang anga in la um sung hin, Nungchang insiem ṭhat a ṭul a nih. Tu hi i hun hmang ṭhat hun lai tak a nih. In lungril chun iemani in ngaituo ta thei. Iemani in ngaituo ta thei. Ngaituo naw ro. Thil dang la ngaituo naw ro. Nu le pa thu zawm ding le, hotuhai thu zawm ding le, taima taka sin thaw ding le, ringum taka Pathien rama rongbawla, hla ka sakna hin Pathien chawimawi ding sak ka ti tia, kal inpen thar ei zuk nuom em em a nih. Ṭhang la ṭha ro, nangni hi, kohran, RPC chau khawm ni lo kohranhaiin kan inghak cheu in nih. Pathienin ama chawimawitu dinga rawl ṭha tak tak a pek cheu in nih. Hmel ditum tak tak a pek cheu in nih. Reform Choir-a mihai en chung zat zat ni thei dingin nangnihai po hi vawisun hin pariet in na a era hung ṭhang ta inla, tuin am Reform Choir hi hla sak an thiem naw ti thei a ta. Chu chu ringum taka in insuo a, in rawl neisun Lalpan a pek cheu kha, Pathien chawimawina in thaw pha chun Lalpan malsawm a ta. RPC chau ni lo, Manipur chau ni lo, khawvel pumpui hrieta khawm inlarna thei, ei khawvel hung changkang ta pei a. Hi hripui ni naw sien la lem chu, tukum khawm hin ei ṭhalaihai khawm a remchang le haw lena fe ding ti dam a nih. Nangni khawm in hmabak zing a nih, in hmabak inkho takin a um a nih tiin hriet thar ka zuk nuom a nih. Chuleiin chun naupanghai, Lalpa chun nu le pa thu zawm ro. Chu chu thil indik a ni si a, i nu le pa chawimawi rawh. Chu chu thupek tiem nei hmasa tak a nih. Chuongchun i ta ding ṭhang a ta, hnuoiin dam sawt bawk i tih. Ei ta dinga ṭha le, ṭha chau khawm ni loin, ei ta hnuoi dam sawtna a nih. Chun Pathien thu a kalchawina a nih. Hmel ṭhatna a hlawtlingna a nih ti ei hriet ka zuk nuom bawk a nih. Chuleiin chun Pathien ṭina le, Pathien ngaisakna le a, i hla khawm sak ding le, i lekha khawm inchuk ding le, sin khawm thaw dingin Pathien hmingin ditsakna ka inhlan cheu a nih. Chu chu ei hril thei tawk ni sien la, Lalpan ṭul le ṭha tieng dana thu hril hai reng chan seng thar mal mi sawm pek raw se. Amen. Lawm e. Le tuhin, Phairam Presbytery Naupang Sunday School chun thei tawpin kum iemani zat hla tienga rawngbawlna, solo competition, Children Star ti dam a lo huoihawt hlak a, chuonghai hung ra suok peiin hla sak thiem tak takhai vawisun hin an hmel ei hang hmu ding a nih a. Pathien inpakna hla an hung sak ding a nih. Lungthim te. ei la sak thiemhai, ei naupanghai, an chunga ei lawm khawp el a. Anniin khang anga hla mawi tak an hung sak suok theina dingin ka sawl ka kham khawm ti loa, hotuhaiin hla ei inchuk ding a nih, recording ei thaw ding, studio hung ro, shooting ei thaw ding a nih, tiin ei va fiel tawp tawp hlak a. Anniin mi sel chuong loin an nu le pahai khawmin phal takin an nauhai an hung tir leiin kan lawm hle a. Chun a bikin tuta hla hung sakhai, chun vawisun Children Sunday a ni bawk leh, tiin naupang Sunday School chun hi nakie ta lekhabu release a um Children Catechism kha pakhat khatin ei hang pek nuom a. Chun anni khawm hlim le lawm taka mi lo pawm pek dingin ei hang ngen a nih. Ei hotu Reverend Saithanglur Zote-in inhlanna naupanghai kuoma thilpekna mi nei pek a ta. Chu zo pha pha leh ei hun suktawpna dingin ṭawngṭainain hun a nei ding a nih. Le, tuin thilpekna ei nei ding a nih. A le, Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih aw. Lalpa kan Pathien, vawisun Children Sunday 2020 chu ṭhuoitlunga umin, harsatna le buoina tam tak kara, hripui inleng kara khawm i mihai venghima umin, Children Sunday hmang thei dinga kan um hi zanin kan hriet a, lawm kan ti a, Lalpa thar lawmthu kan hril che a nih. Program kan lo siem tahai po po, iengkhawm thawmhai um lovin, a bula naw tawp chena i mi ṭhuoina leiin lawm kan ti a, Lalpa thar lawmthu kan hril bawk che a nih. Lunginsiet takin hi kan program hmang hi i ropuina dinga, a hmu taphawthai ta dinga malsawmna an chang thei dinga mi hrietpui dingin i kuta kan inhlan bawk che a nih. Kan thaw ta po pohai kha ropuina an chang thei dinga, nangma hriet zing puma mihaiin an lo hmu a, an lo en theina dinga, a thara malsawmna dingin i lunginsiet ṭhangpuiin thar le ṭhuoina thar, Sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen.